Chidera. Mana, wetin happen? Wetin happen? I just dey, because since e dey ignore me, dey go, dey come back. You understand? So this Sunday, e just come. Where im passport, by the way? E just come. I dey eat in the afternoon. As usual, I come and say, "Come up to do mass." E no gree come. I leave am. I finish our prayer. The mass wey we dey do. So e come come. E need my P21. E need my passport. E need my. E just list some few things. I no even talk. I no even answer. You understand? Baby, one of them talk to you. You understand? Chidera, can you stop right now? Baby, come, baby, come. No go there, no go there. Baby, come, leave am. No, I dey come. What is something? People come by themselves, leave am, leave am. No go there, make you no go enjoy yourself. No go there because broken things dey there, no go there. You understand? So when he come come my room, say make I give am. I come tell am say I no go give am. He come go carry my stuff for my room. Dey begin dey look. Wetin you wan use am for? P21. Wetin you wan use P21 for? He say he wan apply for his school thing for For what? For UCD. Say UCD, UCD. Wetin you wan use? You no need your this thing for your. I no even answer am. He come come for room. Come tell me say make I give am the passport. You understand? So when I come, I come tell am say, you know what? Call your dad. Your dad, your passport is already expired. Your dad, call your dad. Because your dad, im papa say make me and am no go physical. Anything, make I tell am make he call am. I come tell am say, call your dad. He come say if I no give am, must. I come go the room because I no want that door where I dey keep my things. Go upstairs, go see how he scatter my things. He come carry the bag where I dey put documents, dey look for am. I say, why will you take my stuff without asking me? He say, why I dey ignore am since? I dey ignore am since. I dey ignore am since. So now he go talk my stuff from there. Say I must give am. Na your own. Na your own. I just ignore am. I come say make I leave am till he go come. You understand? Why you leave am? Oh, they said they're coming. Okay. Chidera, stop now. Chidera, stop. Leave am make, because make he finish wetin he dey do. Leave am. He don do the worst. So leave am make he continue. Ah, this boy. The guy come come, the only guy come come. So me and am come dey, he come seize my car key, seize my phone. For wetin? I come say, give me my phone. Na there we come dey, he say if I no, I come, me and am come dey drag the thing. I come collect my car key, collect my phone for him hand. Na there I come begin go dey spoil the things, dey scatter the things. Say I must give am, if I no give am, na there I come scatter one. No be your own. Is that why you did it? You understand? So when daddy come finish, in my eye. When daddy all this thing, all this thing that you ask, let go down. I told you. You, that's why I came here. Break stuff. That's why I came here. That's why I came here for you to come and talk to me. Break stuff. So now all this thing that you are breaking down. Okay, will you come and talk to me? Come and talk to me. Come and talk to me. Sign me restraining order. Don't make me go, I don't want. He said no one talk. G, move this brush here. G. Okay, come and talk to me. Yeah, come, come. All right. Okay, yeah. You come, you come, you come. Come and talk to me. Come and talk to me. You come and talk to me. No, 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 no. Chidera, don't do that. See, see, come, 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 Chidera, come. I promise you, come. I promise you something. You, I promise you something. Come on. Leave her now. Make you no go, make you no go hurt yourself. Abeg, call your husband, make he leave her. He don do the worst. He don do the worst. He don do. Which one you wan do? Wetin you wan do? You wan smash my phone? You wan smash the TV? No. Chidera, can you stop tonight? No, you know I love you. You know that, right? I've been saying this for so long. No one is You know I love you. You know that, right? No, come on. No, what have you been saying for so long? I'm telling you, do not touch my TV. Yes, don't touch the TV, man. Sean, bring my car key. Where's my car key? Yeah, I know. Oh, Jesus. Wetin be that one, my love? The mirror. The mirror. TV is next. No, no, don't. Don't, because that one I will not let you do. I'm not letting you. Go and get my car key now. I don't know where that is. It's upstairs somewhere. Go and check. The camera wey don get line. The camera wey don get line. Finish where you house. Eh? The camera wey don get. Go fit enjoy your house one day. Go fit enjoy your house one day. The camera wey don get. Make e comot for the house. I no want am. Gadi tell am say make e look for where e go go. Say Gadi no dey fit go comot. Gadi come today. E don come now. They don go. E come come down because I tell am, when e come come, e come begin dey take the food. I come say you will ask. E say no. E go dey, e come begin pour juice for inside my salad. Why you? Yeah, for wetin? I have a video of it. For wetin? I don't. E make no sense. I just ask. E say no, but e first carry the food, the meat wey I do pour for ground. E just begin dey. Who go dey tolerate all those rubbish? Madam, una close that door for me.